Fasiosiokia e le sami. Atu mauga lanu lauava. Se minute ua tea nei le afa le 8. A o sila maimoa lo tatou atunuu i le tautua a le EFKS TV ena polokalama faagasolo. Ia e le toe tau faailo le tatou polokalama masani po o Aso Lulu, ia ma Aso Faraile taitasi ua faaigoaina o le Soa le Pule. Nei lava tautua ma lenei auaunaga le EFKS TV ua faipaaga ai ma le kamupani o le Arco Chemicals. Ia e tuuina atu ia lenei polokalama i maota ma laoa, ia aua lou nofo silafia o mea o lo o tutupu, ma mea ua tutupu, ia ma mea ono tutupu. A o tatou i ai ia i le tatou faigamalaga o lenei foi tausaga. E lilifa lava foi lenei polokalama i le faatalanoaina ia o afioga i Minisita, ia alii ma tamaitai, ia po o le Pule Faatonu o lo o tu i le foe o le tatou Malo, ia aua lava le faamalamalamaina o nisi o mataupu o lo o e fia manino, ia ma ou fia iloa foi se tali. I lenei afiafi i le maimoa mai, ia lea ua maua lenei avanoa, ia ma e faafetai ai pea le afioga i le Tamaitai Minisita, ia le Susuga Mulipola Analosa Ale Molioo, ia ona o le faaavanoaina pea o lona taimi e afio mai ai ia mo le faataunuuina o le tatou polokalama lenei o le Soa le Pule. Ia o le afioga ia po o le Susuga Mulipola, ia e le toe tau faailoa i lo tatou atunuu, o ia o le Minisita o Tupe a lo tatou Malo. Ia malo le soifua manuia i lau Susuga Mulipola, afio maia ma tala mai aao, pouligia maia. Ia, avea ia le tofa aua Samoa ma lana tapuaiga. Ia, a o le i tala mai faasolo le ta polokalama i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo, Mulipola. Ia, soifua manuia Tapuala, ia, se avanoa taua foi e faatalofa atu ai ia Samoa i ona tulaga faalupe. Ie. Faamalo le folau i lenei aso. Matauina foi ia, ua tatou toai taunuu foi i le ogatotonu o lenei vaiaso i le aso Lulu lenei. Moi Ia, lava. o lo o agalelei pea le Atua Tapuala i le soifua ma le ola. Ia. Viia ai pea le Atua. Alo, faafetai. Ia, o lea lava tatou te i ai i le faamai i lenei vaitau, ia ae faafetai o lo o manatu mai pea ia le Kapeneta e faaauau le tatou polokalama lenei o le Soa le Pule. Ia ae o lea ua tatou i ai i lenei afiafi, la lua vaiaso ma le tolu vaiaso, uma loa le ta polokalame foi lea na e saunoa ai o le a fai sina faatalanoaga ma le pule NPF ma le aufaifaasalalau. Ia ae sau loa ma le vavao lea na omai ai i mea foi o le NPF latou. Ia ae faafetai o lo o mau pea le toovae i lau Afioga, ia aemaise o lou finagalo malamalama o lo o faaalia i nisi o mataupu o lo o lagalaga i le aufaasalalau. Ae manaia ae ta amata atu ia i ina, i le NPF. Ia aua o lea ua tatala ia tele o taimi faigaluega ma tulaga faapena, ia po o i ai le faamoemoe e faataunuu ai loa lo outou faamoemoe na lupe, ia ma le faamoemoe lava lea e pei ona tumutumu ai lo tatou atunuu i le faamanuiaga foi lea na lua faalauiloa ma le Susuga Pauli ia i le aufaasalalau nei vaiaso ua tuanai atu. Ma le agaga faaaloalo, Mulipola. Faafetai Tapuala. Ia, talitonu ae le i talia foi ia lau fesili amata. I. Po o lau tatamua foi i lenei afiafi. E i ai foi lau fesili lea e fia fesiligia ai foi ia oe foi o lo o faatautaia lenei polokalame. Ia, matau atu i lau polokalame lenei o lea lava ua fesili lou mafaufau. O le a le uiga o le upu lea soa le pule? Ia. Ona ua vaai atu, pei ua tele le le a foi le popular le polokalame lenei i lau tau matau atu. O lea la foi la e tuufesili, e taua le fesili foi ia, po o le a tonu lava le uiga, po o a upu ia e tuufaatasi pe o se upu foi se tasi. Faafetai saunoaina i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, e ese foi le taua o lou finagalo ua faaalia. O le polokalame ma le igoa ua faaigoaina ai e le Pulega ma le aufaigaluega i le EFKS TV, o lo o i ai ni upu se lua, o le faasoa, ia, ma le soalaupule. A tuu mai foi la i le faasolo mai a outou afioga i Minisita ma le Malo o le Pulega Faatonu, ua talafeuga lelei foi ma le igoa o le polokalame. o le faasoa mai lea a le Pulega i nisi o mataupu o lea e laualuga ma tapisa ai le atunuu i lea taimi ma lea taimi. Ia, pe la ua faapuupuu ma le tele o le fuaiupu, ia, faasoa le pule loa ma le tatou afiafi. Vaatu le saunoaga i lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai Tapuala, o lea e matau atu, ia, o lo o ogatotonu ai le upu lea soalaupule. Ioe. Ia, o lea foi e matau atu i le auga foi o le ta polokalame, ta te fefaasoaai. Moi lava. Ia, ma le naunautaiga, ia nofoilo, ia malamalama, ia, ma le nofo silafia foi le tatou atunuu. Malie lava. Ou te toe tomanatu i aso ia i talanoaga faaleaiga. Ia, a i ai se mataupu, ia e fale le mataupu i totonu o le lotoifale faaleaiga. Ma se mataupu tuga? Ioe, mataupu tuga o suafa matai. Mo. Ia, a alu alu le talanoaga ma le faasoaiga foi o le aiga, aiga potopoto, ua le maua se tonu. Ia, fai mai le toeaina, se toe moe le toa. Ia, mo. Ia, tatou toe faatali taeao, taeao, taeao foi, ia, toe maua nisi mafaufauga lelei. Malie lava. O lea la e matau atu ai, e ese le tele foi o le faaoloaga o le upu lenei soalepule. Ia, moi lava. O lea foi toe tomanatu foi pe a le maua se autasiga i le tele o mataupu ogaoga faapenei, ia pei e sulu lava i o i le Ofisa o Faamasinoga. Moi lava. Ae o lota ia naunautaiga, ia tatou toe foi mai ia Soalaupule. Soalaupule le mataupu. Malie lava. Ina ia mautinoa, fale le mataupu. Ia, moi lava. Atonu foi la e ogatasi foi ma le ta talatalanoaga lenei afiafi. Malie. Ia, o le faailo ma faamalamalama pea le atunuu, ia, i nisi o mataupu e le o malamalama ai foi ma nofo silafia ai. Aua a malamalama lava tagata Samoa ia e filemu foi. Sao lelei le saunoaga. E ese le taua o lou finagalo, e pei o le agaga foi lea na manatu ai le tatou televise nei, le Pulega ma le aufaigaluega, tainane le tapuai mai o tama o le Ekalesia, ia maua avanoa faapenei, ina ia ogatusa ai lava foi ma le manulauti ma le faamoemoega o lenei auaunaga. Ia, aua e pei o le tasi lea vaega o le talalelei, o le faamanino i le atunuu o mea o lea e tutupu i le soifuaga ma le ola. Ia, ae pei o le tulaga lena, ia, o le auga lena ma le faamoemoe o le talokalama lenei o Salepule. Ia, e pei la e taua ai foi lou finagalo, a manino lava le atunuu i se mataupu, ia e faigofie lava foi ona malamalama. Ia, ae aumaia lou finagalo i le, pe oo la se tatou celebration o le NPF. Aua ou te iloa, e le o se taimi itiiti foi na soalaupule ai le Komiti Faafoe, ia aemaise foi le Pulega, ia ma lau Afioga i le Minisita, tainane o le tapuai mai a le Kapeneta ma le Palemia. Ia, lau Afioga Minisita Mulipola. Ia, faafetai Tapuala. Ia, talitonu foi o le ausia e le tatou Faalapotopotoga o le Lumanai Manuia o Samoa le po o le tatou NPF le 50 tausaga. Ia. Ia, o se matatia tele. Ia, o se folauga umi foi. Ia, a toe tomanatu foi ia i le augā ia ma le tulaga na faatu ai le tatou NPF i lalo foi ia i lana Tulafono, ia, o le augā ia o le faaputugatupe e faamalosia ai le teuina o saofaga tagata taitoatasi, o tagata faipisinisi, ia, o faalapotopotoga, ia, ma le naunautaiga, a oo le taimi e oo ai ma ausia le tulaga ua oo ua ausia le 55 tausaga po o luga atu foi, ia, ona maua lea o faamanuiaga. A tuu i se isi upu faa-Peretania pe a lata mai mo le silafia foi, ia, e tau o le superannuation, o faamanuiaga. Ia manatua foi totonu o le NPF, e le gata o tagata faipisinisi o lo o faisaofaga ai, ia, o faamasinoga, le au faamasino. Ia, e oo foi ia matou nei o tagata o lo o i le Kapeneta ma faipule ma le sui faipule o le Palemene, ia, o lo o i ai foi latou saofaga i totonu. Lona uiga, e pei e tele lava le faasoa lea i totonu o le tatou NPF ma le naunautaiga ma le vaaiga taulai, o le umi o lau faaputugatupe lea, a e ausia tausaga ia, ia, ua maua au faamanuiaga. Ia, mo le silafia foi a Tapuala, ia o lea foi e i ai ma isi faamanuiaga e fai ai nonogatupe. Lea lava pei e le i taitai na uma atu na totogi atu le isi au loan, a o la ua e manao e siaki pe fia le isi au paleni e tatau ona tuuina mai. O lona uiga, o faamanuiaga uma lena e a foi o lo o mafai ona faamanuiaina ai le aufaisaofaga. O le oo mai la i le 50 tausaga ma ausia foi le 50 tausaga o le faigamalaga talu ona tatala foi faitotoa le tatou NPF i le atunuu, ia, o lea foi lava na i ai le autasiga foi a le Komiti o Komiti Faatonu, ia, o le Afioga foi i le Alii Pule, ia aemaise foi le Pulega, ia, i nisi foi o faamanuiaga e pei o lea e a foi e tapisa ai nei le tatou atunuu. Moi lava. Ua ou le malolo Tapuala i le tele o fesili. Ia, o lea foi sa fetauaina le tusi. Ia, e pei o le tusi e taamilo ifo i o. E le i oo mai lava. Ou te le i maua se tusi, ae pei o le Aso Gafua e i ai lau polokalame foi lea foi sa ma talanoa ai ma nisi foi leitio faasalalau i Ausetalia. Sa ou taua ai, ou te le i maua se tusi. Aua a e le maua se tusi, o le a le mea o le a e tali ai fua? Moi lava. Ia, ua ou kei le uma atu o le polokalame, ia ae taunuu atu le tusi. Ae ese foi le tagata na avatua. Ae ese le tagata na avatua le tusi. A o le mea taua, ia, a faapea o i ai se mataupu e taua ia le lea foi ua oo mai le tusi i le aso Gafua lea i le aso malolo, ia, sa i ai le taimi ananafi na ou tilotilo ai. So e taua foi ia lagona, ona a fesiligia po o ai le tagata lea e tusi, ia o le aufaisaofaga. Ia atonu o le leo o le aufaisaofaga lea e toatasi, ia o lo o aumai ai foi leo o le aufaisaofaga a le tatou NPF. Ia ae e taua ia vaega uma foi lea e faailo mai, atonu o lo o fesiligia pea ia le autasiga foi a le Komiti Faatonu i le tulaga lava lea o le faamanuiaga. Faamanuiaga ia e a foi tuuina atu i le au faipenisione, tina ma tama matutua. Ia, lona lua, ia, o tupe ia e faamatuu foi i tatou faalapotopotoga, lea foi e 13 tatou faalapotopotoga. Ia, sa oo atu lava ia le a foi le Ofisa Sili, Susuga foi ia Pauli ma talatalanoa, ia ma avatu foi le latou faataatiaga ua i ai foi le autasiga foi a le Komiti Faatonu. Ia, o lea foi sa tuuavanoa foi, ia, e i ai foi au ia fesili. Ia manatua foi a ia e tulaga foi ia faa-Minisita. Faafeagai ma le Pulega. Ioe, e i ai lava foi le malosiaga o le Minisita e fesiligia ai, po o i lalo o le Tulafono ia vaega uma, po o talafeagai. Ia, ae ua lagona, a faapea o lea foi ua lagona leo o le aufaisaofaga i lalo o le Tulafono a le NPF, pe o faatino, po o faatino ia ni latou fonotaga faaletausaga, o le avanoa ma le laolao lea e lagona ai leo o tatou aufaisaofaga. Ia, atonu na tuuina atu le pepa i luma o le Kapeneta, ia, e le i faapea na fai mai le Kapeneta, ia, vaai le tatou Komiti Faatonu, fai le mea lea, fai le mea lea, fai le mea lea. Leai. O lo o ave le faatuatuaga, lou ia foi tulaga faa-Minisita i le Komiti Faatonu na latou faia le faaiuga, ia faapena foi le Kapeneta. Lona uiga le vaelupe le saunoaga Mulipola e o Tulafono ma faiga faavae o lo o limataitaiina ai le faaputugatupe lenei a le atunuu e le o se mea faatoa fai ananafi. Aua o lea e matau atu na faavae i le 1972. 1972. Lona uiga o i ina lava lea sa faavae mai ai le tele o mea ia e pei o lea na manino i lau saunoaga i le ma le aufaipisinisi, o tagata taitoatasi. Aua o lea e manatu nisi, ia, o ni mea ua sui. Ae pei o lea e manino lou finagalo, leai o mea lava o lea sa faavae mai ai le NPF i le 1972. Pe a o lea ua tau matau ua tupu Tamasese sa i ai i le taimi lena e avea ma Palemia pe a, po o Mataafa. E leai se manaia le fesili Tapuala, e leai se Komiti Faatonu po o se Komiti e tofia foi e le Faigamalo e tuufaatalaloa. Ia, moi lava. E leai ni Tulafono e limataitaiina ai le faatinoga o galuega. O lea foi la na i ai ia le latou faaiuga lea na aumai, ia atonu i lou ia tulai mai foi faa-Minisita e i ai le NPF, ia e i ai lou lagona, e ao pea ona ou fesiligia pea. Ia, moi lava. Aua ne i faapea e aumai loa le faaiuga a le Komiti Faatonu, ia ona ou saini pogisa lea. Aua e toe foi mai lau Afioga. Tapuala e i totonu o le laulau a le Kapeneta, a e le tapena e toe togi mai fafo pepa. Lea ua i ai nei. Ioe. O lona uiga, e tatau ona tapena lelei, ma o le auga tonu lava lea na toe ave ai fesili agai i o i le Komiti Faatonu, ia vaai tatou fesili ia, tali uma mai tatou fesili ia, ma le naunautaiga, a ou alu atu e tuu le pepa lea i luma o le Kapeneta ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, e le toe i ai ni fesili. Ae a i ai foi se fesili o la e te maua se finagalo e tali ai. Ia, e leai se isi vaega e tatau ona aumaia faamaninoga, ia, vagana ai le Afioga i le Pule, ia, ma le Komiti Faatonu. Ia lea lava sa aumai ai ia tali manino. Lea foi la na avatu le tali a le Kapeneta o fautuaga. Na avatu faafautuaga agai le Komiti Faatonu, silasila ifo po o ogatotonu faamanuiaga mo le aufaisaofaga. Lona lua, silasila ifo i lalo o le Tulafono a le NPF pe le talafeagai ona faatino se fonotaga faaletausaga ina ia i ai le laolao e fesiligia ai foi e tatou aufaisaofaga le tulaga uma o le NPF. Fautuaga ia a le Kapeneta. Fautuaga ia a le Kapeneta. Sa manino lava fautuaga o lea na tuuina atu. Ia, o i ina foi e limataitaiina ai foi le faatinoga o latou galuega mo le agai i luma i le isi 50 tausaga lea ua amata. Ae o le NPF, ia e lagona lava le agaga faafetai i le Komiti Faatonu. Atonu o lo o fesiligia foi le tatou penisione, ia, o le $50 mo nai tinā ma tama matutua. Ia, ae mo le silafia foi Tapuala, ia, o le $50 o tatou tupe ia e faatupe ai tatou penisione, ia, e pei e ui mai o le tatou Matagaluega o Tupe. O tupe lava ia a le tatou Malo lea e tuuina atu i totonu o le tatou NPF, ia, o lea e faatino ai e latou ma faasoa atu e latou. E le o se tupe a le NPF? Ia, e le o se tupe a le NPF. Ia, peitai ane, ia, ua ese foi le lagona a le Komiti Faatonu, ia, i le tilotilo, o se tasi lea o latou matafaioi o lo o faatino pea, o le totogiina atu o faamanuiaga mo tinā ma tama matutua. Ia, o lea e te silafia Tapuala, e afua mai mauga manuia o nuu. O tatou lava ia tagata Samoa e pei e tatou te vaai maualuga i tatou tinā ma tama matutua, o i e auala mai ai faamanuiaga. Atonu o se lagona lena na faaosofia ai foi le Komiti Faatonu, na mafai ai foi ona faatino ia vaega uma ia. Lona uiga lau Afioga i le Tamaitai Minisita po o lau Susuga Mulipola e, o le $50 lea ua faaopoopo i le 200 lea na faatuina e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o se faamaite a le Komiti Faafoe. Sao lelei saunoaga. Aua e pei o lea e aumai tuuaiga o le mea ua fai e outou. Ia, o le autasiga a le Komiti Faafoe a NPF, lea na aumai i totonu. Ia, o lea foi la sa ou fesili ai. A faapea o se faamaite fou, ia, o lona uiga, ia, o le a tagisa mai foi a tatou penisione i lea tausaga, se NPF, toe pay mai se isi tupe. Ae o le taua, ia, a faapea o lea ua i ai le faamaite, o le faamaite lelei, ia, e ave pe ui mai totonu o le tatou Matagaluega o Tupe, ia, ae e taua foi le lagona a le tatou Komiti Faatonu. Ae pei o tulaga na o lea na i ai tatou faamanuiaga, e oo foi la i tatou faalapotopotoga ia e 13, ia, atonu e i le faavasegaga ma le silasila i ai foi i tatou faalapotopotoga, o faalapotopotoga o lo o faatinoina le latou galuega. Manatua foi, Mapuifagalele, Toomaga mo e Puapuagatia, ma le tele o isi faalapotopotoga o lo o matauina o lo o i ai lo latou sao taua i totonu o le tatou atunuu. Moi lava. O le pei o le taua lau Afioga i le Minisita, lau Susuga Mulipola, ia aua e pei o lea ua e taua le tusi, ae pei o atugaluga ia o lea na aumai e le faisaofaga lea, aemaise e pei o lea ua taina faa ia matau atu ai ma lagona o le atunuu, pe o le mea ua faapolokiki foi le faiga o le 50 lea, pe a fua i ai i lona faatulagaga. A lea la e faafetai o lea ua faamanino ia Samoa, o le mea lava na faamaite mai e le Komiti Faafoe. O le isi itu taua lau Afioga i le Minisita, 50 tausaga. O nai outou tuaa ma o tatou matua lea e i ai, na galulue mai le taimi lea i le 72 e faasolo mai i le taimi lenei, lea sa togi maa. E le o se taimi lelei la lenei lea ua faatoa foi lele le taua foi o lea faamaite. Faafetai ua afe ane le faasoa i nai o tatou matua. Ia, sao lelei lava le saunoaga Tapuala. Ia, o faamaite lelei ia. Ia, ae atonu foi e i ai isi vaega e mafai foi ona ave i ai le fesiligia foi a tatou aufaisaofaga. Mo'i lava. Aua e tilotilo lava ia le tulaga a faapea e o lo o tatala avanoa mo isi vaega uma, ia e faataitaiga, ia o lo o i ai isi tatou tagata e le ni tagatanuu o Samoa o lo o omai i totonu o le tatou NPF faatino foi a latou nonogatupe. Ia e ono fesiligia le mea lena pe a faapea e fesiligia e oe, ona e i ai lou aia O lea e kipi le o le NPF. Aufaisaofaga o lea e kipi lau NPF. Ia, o tulaga uma lena, e taua ai lava le fesili, ma o se avanoa taua foi ia o lo o ave ai le fautuaga a le tatou Komiti Faatonu e toe silasila ifo. E taua foi ia lagona ma finagalo foi o le aufaisaofaga e faufau faatasi ai ia le Faalapotopotoga. Le Faalapotopotoga a le NPF mo le agai i luma. Mo'i lelei. O le faafetai lava i lau susuga Mulipola aua ua tele faatalanoaga e api ai lau afioga ma saunoa foi e faamanino. Ae pei o le taua lea i lau faalogologo i le afiafi lenei, o lea foi e faafofoga mai lo tatou atunuu. Ia, e moni a au lou finagalo i la outou saofaiga ma le Kapeneta ua i ai nei, e le mafai ona faatumutumulima la outou taga'i i mataupu faapenei, ae faafetai o lea ua i ai le... Pei aua o le isi fesili lea sa aumai i le mafaufau, ia, pe mafua i se a, ia ae faafetai o lea ua tali, ave mo nai o tatou tama ma tina matutua, ia aua o lea ua i ai le 5% mo le aufaisaofaga. A o le fesili la lea na mulimuli mai ai i tua, ia pe aisea la ua toe vaelua ai? Po o se mea o le tofa a le Komiti ma le po o le mea o lea na fautuaina e le Kapeneta e vaelua ina ia lava le manava ia oo i le faaiuga o le tausaga. Ia, atonu o se tasi lena o lo o fesiligia ai foi ma tuuaina ai foi au. Fai mai o au lea ua ou tago vaevae. Ae o le tulaga lava ia le faatinoga foi o le pepa sa tuuina atu, ia ua uma ona faataatia atu. O le aofaiga lava ia o le faamanuiaga 5%. A o lona vaevaega e 3% e faamatuu atu lava i le aso lava lea. Ia o le isi 2% o Tesema. Ae le o toe mamao a Tapuala ia Iuni. O Iuni lea o le e faamaea ai foi le isi tausaga faaletupe a le tatou NPF. Ia, i lalo o le Tulafono, e toe declare foi le isi faamanuiaga. O lona uiga, Aperila nei. Aperila, Me, Iuni. Me, Iuni. Lua nai masina ia. Ioe. Ia, ona vasai laia, tatou faatali loa ia Tesema i le Kerisimasi. E leaga foi le faamatuu uma o faamanuiaga i le taimi e tasi. O lo o faailoga fesili foi le tulaga o le faamai. Ae a o lea o le a avatu uma le 10% po o le 5% lea o le a faamatuu atu. Toe tagi mai foi lea. Ae o lea tatou te tilotilo, o lea o le a sosolo le faamai pe a faapea i le 3 masina i luma atu, ia, o le a fesiligia foi. Uma atu le NPF, sosoo laia, ia o fea le isi mea o le a aumai ai se isi vaegatupe? Ia, ae pei o le tofa foi lena a le tatou Komiti Faatonu, ia, faasoasoa lelei. Ia, aua o lea ou te vaavaai atu e sao ai lou finagalo, aua tasi lena fesili o lea sa pe moi ea lena mea e tau faalogologo atu ia Iuni, a o lona uiga la o le mea e tatau ona fai. E moi. E leai se Ae le iloa foi la se aofaiga. E le iloa se aofaiga. O lo o misterio lilo le mea lena. Manatua foi e faatali se i maea foi ia tatou tausaga faaletupe. Manaia. Le iloa pe ua manatua lea lea la ua tatala tatou, ia lava ua talatala. Ia manatua foi le taimi lea na tapunia ai, tele ia tatou pisinisi na loka. Manatua foi a oo i le taimi e tipi ai le tatou tupe agai i le NPF, ia, e alu le vaegatupe a le employer, alu foi le saofaga ai foi a pisinisi. So, e tele la le afaina i le taimi lenei. Ia, a o lea o le talatala atu lava o le tatou lockdown lea e i ai ma tatou poloaiga, ia, o le vave foi lena ona toe faatumuina o le tatou NPF, ia ma mafai ai ona fai tatou nonogatupe Tapuala. Malo faafetai. Tatou foi mai la i le tusi aua o lea e pei e malie i lou finagalo o lea faatoa oo atu i le aso malolo o le Eseta le tusi i lau Afioga. Ia, o le a sou finagalo aua o lea e faapea mai ia le le taofi foi o le na tusia le tusi, fai ia ma sui o le aufaisaofaga. Ae a e silasila i fetauaiga ma upu la e lalafo i luga o le upega tafailagi, o la e fai mai le aufaisaofaga, e leai, o oe lava lena ia ua e alu atu lava e fesili i le Minisita. O le a se taofi o lau Afioga? Ia, o le taua ua lagona le leo. Ia. Ia, ae saolele lava lau saunoaga. E matau atu, ia e toatele lava ia tatou tagata o lea e le o faamalieina ma fiafia foi i le tulaga lea e i ai i le taimi nei. Ia, ae a i ai se fesili salaese, ia, e ave i ai le faataua a le tatou Malo. Manaia. Ia, atonu o lea foi o le amanaia lea o le fesili lea ua aumai ma lagona foi le leo o le faisaofaga. A lea ua i ai fautuaga ia ua avatu e le Kapeneta. O i ina e iloa ai le amanaia. Mo'i lava. E le gata la i le amanaia o le sui faisaofaga lea ua lagona lona leo, ae mo tagata uma. Ia. I le fesili lava lea, o lo o tuualalo i le tatou Komiti Faatonu, o ogatotonugalemu le vaai a le Komiti Faatonu i faamanuiaga a le aufaisaofaga. Ia, e pei o tulaga lena i lona aotelega Tapuala. Ia. Ae i faamaumauga a le NPF ma le faasolo maiga mai le 1972 lea ua 50 tausaga, sa tele mea na tupu pei o lea na tau taua i lou finagalo. Lea foi sa fesiligia ai foi muamua le tai fia miliona foi e faamatuu atu i aufaipisinisi mai fafo. O i ai se faamaumauga na i ai se atugaluga o le aufaisaofaga? Po o le faatoa faamauina i le mataupu lea talu na ave le 50 ma nai tagata matutua? Ou te le iloa po o le a le mea ua lagona ai lea o lenei taimi. Ae pei o mataupu ia e tatau ona tapisa mai ai ia ma lagona ai lea o tatou tagata. Ka faitau fia miliona. A o lea ua o le Pulega, ia aemaise foi le Komiti Faatonu, faatino faamanuiaga i o tatou lava tagata. Tina ma tama matutua e ala mai ai faamanuiaga. Mo'i lava. Ia, a o lea ua fesili. Ia, ae e tele ia ni mataupu foi ia i tua atu o le talu foi na tulai mai le tatou faigamalo filifilia. Ia, e pei o lea lava e nenefu ai. Ia. Ia, ae atonu e fai aso le alii. O le itu faafetai, o lea ua outou talia foi ma amanaia, e ui lava ina toatasi ia, a ua faapasene le aufaisaofaga ma le mea ua tulai mai, ia e leai se pasene o le leo lea ua lagona. Ae faafetai ua outou afe ane amanaia. Saunoa lau Afioga. A faapasene e .000. Ia ua, e matua leai ma se faitau. Ia. Ae faafetai o lea Ae o le taua ua lagona le leo. Faafetai. Malo faafetai. Ia, o le ia, o lea la ua tali foi ma le isi fesili sa manatu e avatu i lau Afioga, pe aisea ua ioeina ai e le board le 50 lea mo nai o tatou tama ma tina matutua. Ae o le uiga o lau tala aua e pei e moni ai lou finagalo o le tupe lea le penisona o le mea e faatupe mai e le Matagaluega o Tupe. Ia. Ae pei la o lona uiga la o le 50 lea o le a le sau mai le Matagaluega o Tupe ae o le a sau mai i le NPF. Ia, o le $50 lea, ia atonu i le tuuaofaiga lava ia o le au penisione a tina ma tama matutua, pe lata i le $12,000 po o le $13,000 i le taimi lenei. Ia, ou te iloaina a faatupe, ia, ova atu i le 600 ma ona tupu afe. Ia. O le tupe lava la lea, na o Aperila, na o le masina lenei, le faamanuiaga lenei. O lea e top up ai le $200 lea agai i le $50 lea ua autasi ai foi le tatou NPF. Ia, e matauina, ia, e o lea lava e, o le tupe a le NPF. Tupe a le NPF. Ae o le $200 masani lava lea e alu Sau mai o le Matagaluega o Tupe. Ia, faatupe mai lava e le tatou faigamalo. Ia, malo faafetai. A faapea la i te i ua mea nei ua uma le masina a lea e le i tala i tua le tupe, le 50 a lota matua, po o le mea e, o la lava ua i ai lona saofaga po o mea faapena. O le a le faamalamalamaina o le 50 lea, aua o lea na o le masina lenei e maua ai. Ia, aua o lea ua maea ona totogi atu le penisione. 50, Ia manatua foi le faatinoga o tatou penisione, ia e i ai le e i ai le filifiliga a le faisaofaga. Ia. Pe alu i totonu o lana teugatupe, i totonu o faletupe. Ia, lona lua, ia, o lo o i ai foi le auaunaga a le kamupani a le Western Union, Ia. e mafai ai ona susu sao mai i tatou lala ia, ia e mafai ona totogi lima atu. Ia, e oo foi i le tatou Samoa Post, o lo o latou faatinoa foi lea galuega. Lona uiga, ia, e o la lava e i ai auala eseese foi ma le platform a le tatou e faamatuu atu ai ia tatou tatou faamanuiaga ia. Ia a faapea o la e alu i totonu i o le tusitupe. Ia, o la la ua i ai. La ua leva ona i ai i totonu. Ia, ae o lau ia masani foi ma lau ia foi tilotilo Tapuala, ia, aua o lea foi sa galue foi ma auauna foi i totonu o le tatou kamupani a le Western Union, e oo loa i le aso penisione, Ia. E le i tala le fale i le afa le 8, ia ua leva ona laina le aumatutua. Laina ia tina ma tama matutua. Lona uiga, o le taimi nei, ailoga o i ai se nu, se penisione e le i talaina E le i ave i tua lana 50. Ioe. Ae faapefea latou ia e malaga i fafo ae toe foi mai? Ia, atonu o lo o i ai lava ia faiga faavae foi a le tatou NPF, pei ou te le iloa pe 2 pe 3 masina e tuu i ai e i fafo. Ia, na le mafai laia ona maua le faamanuiaga lea. Ia, atonu o ni vaega na e ao pea ona faamanino mai e le tatou NPF. Malo faafetai. O lau Matagaluega foi Mulipola e i ai le vaega foi lea o le UTOS. Ia, sao lelei lava. Aua o le mafuaaga o le fesili lau Afioga i le Minisita. E i ai le ta polokalame aemaise foi faagasolo maiga o Afioga i Minisita na taua ai le tatou vaalele foi lea sa nono mai le tele o tupe i ina i le UTOS. Ia ae manatua foi la lau Afioga o le aufaisaofaga foi. Ia a o lea la ua leai se vaalele. Po o le a la se finagalo o lau Afioga ma le foi faalapotopotoga o le UTOS i tupe foi o saofaga a tagata o le atunuu lea e totogi agai i ai, po o le a le faiga lea o le a fai ai. Ia, faafetai Tapuala. Ia, o le faamaninoga foi o lau fesili, o se fesili faigata tele lau fesili. Ia, saunoaina lau Afioga. Ona o lea e te fesili mai, ia, o lea ua leai se tatou vaalele. Ia, atonu e tulou foi le gagana o lea foi e o lo o ua uma foi ona tofia e le tatou Kapeneta ia le Komiti Faapitoa lava, ia, o lo o galulue foi e faamautu vaega uma o le tatou vaalele. Ma e le tele lava la i ai se faamatalaga. Ae a la, ae o le a agai se faamatalaga agai i le UTOS, o le UTOS lava ia e i lalo foi o le portfolio o lau Matagaluega. Ia, ae i le faafesili, ia, e sao sa e i ai le tatou nonogatupe foi sa faamatuu mai e le UTOS agai i le tatou vaalele. Ia, peitai ane, ia, o lea ua tulaga faaletonu foi, e le toe po malae, ua tele foi faamatalaga a le tatou vaalele. Ia, atonu e o lea lava e taumafai e toe tilotilo i nisi auala ina ia mafai. Ia, aua a tatou vaai atu lava i le vaalele, ia, o se aseta aoga mo le atunuu i le feoaiga lava lea i atunuu i fafo, ia, ma le tatou tupe maua foi ia o turisi. Ae ua matauina i le tele o tausaga ua tea, o se aseta ma se vaega sa ave i ai le lagolago tele 100% a le Malo. Peitai ane, ia, e le tulai mai lava se tulaga lelei, tulaga manuia. O lea la ua tulai mai le tatou faigamalo fou, lea faatoa 9 masina. Ia, o lea lava e tulaga faaletonu. O i sa tele ina fonoa ai foi le matou Komiti Faa-Kapeneta, e auai ai foi nisi o Minisita, ia ma le Minisita foi e ona foi le tatou Samoa Airways. Sa le faigofie Tapuala. Sa luga lalo, taumafai e fetuunai. Ona e oo mai le tatou faigamalo, ia ua uma ona fai le ioega a le tatou faigamalo tuai foi lea e aumai le vaalele. O lea la ua tu le vaalele i Brisbane. Ia, a o lea ua omai le faigamalo foi e tau fetuunai. Ia, ae a tuu atu i tulaga faaletupe, ia, tele le afaina. O le fesili la, a tatou o pea e faaauauina le auaunaga lea, ae o lea tulaga faaletonu. Ae i lau ia tilotilo foi faa-Minisita i le aafiaga o le tamaoaiga, e tele le aafiaga. A aafia le tamaoaiga... Pe a aumai pea le vaalele. Pe a aumai pea le vaalele. A aafia le tamaoaiga o Samoa, o ai e toe sulu i ai le tatou Malo? E toe sulu ai tatou tagata. It's either faaopoopo isi lafoga. tatou lafoga. E le iloa pe ua 15% lea e i ai, toe tuu i luga i le 20%. O ai la e amoa le avega lea? O tatou tagata. So e pei o aoaoga pito sili ia ona taua Tapuala i le tulai mai le tatou faigamalo i vaega ia. Ia, e ui lava o lea e tulai mai le tatou faigamalo o lo o i ai ia faafitauli tetele ia, ia ae alofagia e le Atua Tapuala. O lo o fesoasoani mai pea ia tatou paaga, ia o ni avanoa foi e silasila totoa ai le faigamalo, o a ni vaega o alu maimau ai ia tupe, ma afaina ai le tatou tamaoaiga i le vaai lea agai i luma, a o a foi ni auala e saili mai ai ni tupe fou. Ia, e pei o le tulaga lena o lo o i ai le tatou, ae sao lava lau saunoaga, o le UTOS foi ia, ia, o lo o faatupeina foi e tatou aufaisaofaga. O le aufaisaofaga, o tatou tagatanuu i totonu o Samoa nei ma atunuu i fafo. O le tele foi o le tatou taua foi i le UTOS. A o tilotilo au ia i le UTOS, ia, e pei o se faletupe a le Malo. Ia, ae pei e taua foi le ia issues ia ma tulai mai ma vaega ia. Ia, e silasila totoa ai foi le Malo o a ni auala e faaleleia atili ai. Ia, e pei e amata atu lava i lau ia foi tilotilo o au ia faa-Minisita i totonu o le Matagaluega. Malo faafetai Mulipola. Ia, aua o lea e pale atu la outou faigamalo ua maea ona ave le tupe. Tusa o lea tou te agai atu ua, o la ua fuli mai le kua o miliona ia na ave i le UTOS. O le uiga o le faamatalaga, pe sa tatau ona fesiligia ai le aufaisaofaga i le mea lea? Ia, e taua le fesili Tapuala, e manatua foi le UTOS o lo o faia lava latou fonotaga faaletausaga. Fonotaga faaletausaga. Na tuu e faatino nei le latou fonotaga nei ia Mati po o Aperila. Ia, peitai ane ona o tatou vavao foi, ia ma tapu foi, ia o lea ua le mafai ai ona faataunuuina. Ae o le laolao lea atonu sa ou auai foi i nisi o fonotaga foi aua ou te faisaofaga ai foi i totonu o le UTOS. Ia, sa ou matauina e ese foi le taua o fonotaga tetele ia, e lagona ai leo. Lagona lava leo tagata o la e fesiligia, pe aisea mea ua faatino ai lea vaega, pe aisea mea ua ave ai le tupe lea i fea. Ia, o leo la ia, o le laolao lea e fesiligia ai e le aufaisaofaga. Ia, ae atonu e sa tele foi ni fesili agai i le aufaisaofaga agai i vaega uma ia, ia, atonu o la e foi e i ai le tali i totonu o le Komiti Faatonu, aua e i ai foi le Komiti Faatonu a le Oi, na fesiligia le avega o le tupe lea. Ia, ma le tatou pulega foi ia, ia, atonu o i o lo o taoto ai ia le tulaga lava lea o le faamatuu o se tupe tele faapea. Ia, ae e ui foi la i le pulega, ae avatu lava se faaiuga malosi i le Kapeneta, fai le mea lea, aumai le tupe lea e fai ai le mea lea. E leai se mea E leai se isi mea foi e pei o le isi tulaga lena e pei e tau matau atu o se tulaga lena na tupu. Na tupu. Ia. O le itu faafetai la lau Afioga ona o le amata lau folasaga i lou finagalo e faamanino le Kapeneta ma le latou foi pitolaau e ave le fautuaga. Ia, aua e pei o le mea lena o lea e tau matau atu i pulega foi sa i ai, ia e pei o le lima malosi lava e, ia ae soia o lea ua tuanai atu foi latou ia, ae faafetai o le, ae faafetai la o lea ua i ai le finagalo. O le Malo la e totogia tupe ia pe a? Ia, o tatou tagatanuu. E i ai foi ma lou sao e te totogia. Ia, o le mea lena o lea e fai atu foi le uiga o lau tala. Le tupe la le UTOS. E lagona ai la lea o tatou tagata. Aua lea ua oma agai mai totonu le tatou Malo, ia, e le toe po malae, atonu faailo foi i taimi o tatou Tala o le Tupe. Ia, ua tatou laasia le taualuga o le mutaaga o le tatou aitalafu. Ia, ae a fesiligia foi, ia, o fea e afua mai ai aitalafu ia? Ia, o se tasi lea o vaega. Le isi vaega tele lava lea o le aitalafu i le vaalele. Ia, ua matau ai, a faapea o se aitalafu tele na ave ai ia le tupe ma le tamaoaiga o le Malo, ae le o tali mai, aisea la mea e faaauau ai pea? E i ai le galuega e tatau ona faatino. Fai se review i totonu o le kamupani, po o le a le mea e afua mai ai, po o le Komiti Faatonu, ia po o le aufaigaluega, po o le Malo. le tuu atu lea o ni faatonuga tetele faapea fai le mea lea, fai le mea lea. A le mafai, o e fai. Ia, moi lava. Ia, e pei o vaega lena, ae e taua le silasila a le Afioga i le Tamaitai Palemia foi ma le Kapeneta i le tulaga lea e i ai, ia, i le avanoa e ave ai le fautuaga ma le tuualalo agai i le Komiti Faatonu. E le o tuufatalaloa foi faapea o a faaiuga o lo o aumai e latou, ona fai lea. Na o le aumai lava lea saini pogisa le Minisita. Leai, e i ai le aia a le tatou, a le Minisita. E mafai foi ona fesiligia foi ia Komiti Faatonu o fea e faavae mai ai le faaiuga lea. Aua e alu alu lava, e toe foi mai lava i le Minisita. Mo. Pei la o mea ia e pisaina nei, e a le board ma le pulega ae pei o lea ua faatutu mai o lau afioga lea ua vaevaea le pasene a le Ua NPF. matuai ou popular i le NPF Tapuala i le mea lea e i ai. Malo faafetai. Ta see mai i le tau o le soifuaga. Ia ua matauina e le atunuu ua i ai le siitaga. Ia po o le a se finagalo o lau afioga, o le a foi se silasila mamao a le Malo ia i le tulaga e pei ona i ai le tau o oloa ma le tele o suiga o lea ua tatou feagai i lenei taimi. Aua e pei o lea e faapea mai nisi, ia o le a ua manino le faamai. Atonu e i ai nisi mafuaaga e tatau ona faamanino e lau afioga mo le afuaga o siitaga ma le tele lea ua feagai ma le atunuu i le taimi lenei. Ia, o le tala lata mai lea mai le tatou Ofisa o Faamaumauga. Ia. Le masina lava ia o Fepuari o lo o tulai mai ia le tatou tau o le soifuaga i le 5.7%. Ei. Ia, a matau atu la, ia, ua siitia. Ia. Ua siitia le tatou tau o le soifuaga. Ia, atonu o le tatou tilotilo foi i tapu ia ma vavao lea e i ai le tulaga i le taimi lenei. Ia, o lo o le o mafai ona faagaoioi le tatou Malo. Tapunia foi ia tele o pisinisi pei o levels ia sa tatou i ai. Mo. Ia, tele le afaina foi o le omai o tatou vaa, a o lea e aumai a tatou oloa. Ia, ua a tulai mai ia faafitauli ma luitau lena, pau lava le cost le tulaga e toomaga i ai, o le sii i luga o tau. Ia. O le taimi la lenei, o le afaina tele lena o lea ua i ai i le taimi lenei. E influence le tau o oloa i le tulaga foi lea e aumai ai le tatou oloa mai fafo. Taugata foi ia freight i le taimi lenei. Ia ua le o toe tele ni vaa lau oloa o uia mai foi ia le tatou foi ia atunuu ona o a foi o tapu foi ma vavao. A tuu foi i se isi itu, ia o le penisini. Ia. O le penisini lava lea e faga i luga o le masina le penisini. Ia atonu o le sao foi o le alu i luga o le penisini, ia o le taua lea e Ukraine ma Rusia. E o le oa lea ma le tamaoaiga lea o lo o taatia i totonu o atunuu ia. Ia, e leai se isi supply a se o lo o agai i ai ia le atu Pasefika nai lo le vaega ia ma le tele o isi atunuu tetele, Niu Sila, Ausetalia, atunuu tetele. Ia o lea foi la e i ai ma tatou. Ia. O lona uiga, ia, e i le vaaiga mamao, e alu pea i luga le tau o le soifuaga. E le na o tatou lea e aafia ai. E le na o tatou. E le na o tatou. E pei o le vaega lalolagi ia e tele atoa lea ua. Ona aafia ai ia le tamaoaiga i le taimi lenei. O le a la se vaavaai mamao foi la i le tatou Malo ma le a se taimi o lea masalo pe uma lava lenei tausaga o tatou i ai i lenei lava mataupu. A fua lava i le faamai. E i ai le talitonuga Tapuala i le aua o lea lava o lo o fesiligia po o afea o le a ifo ai i lalo le faamai. Ia, mo. A ifo i lalo le faamai, ia ua ogatasi foi o le a tatala aloaia le tatou ia tatou borders, ia ona tuu loa lea o le avanoa, ia e omai a tatou vaa i totonu o Samoa ma toe foi ia tatou tagata asiasi mai atunuu i fafo. Ia. Ma lau le oloa i fafo. Ma lau le oloa i fafo. So, o faitotoa la ia lea e tapunipuni i le taimi lenei, a oo ina matalatala, e mautinoa e toatele tatou tagata Samoa o lo o faatali ua fia oo mai Samoa. Moi lava. O le isi tagata Samoa la e nofo i Ausetalia ma Niu Sila e oo mai loa e le toe foi. Ia, o le mea moi. E fua lava i a latou. O lea e fetagisi mai ua tatau ia ona tatala. Ia, e pei o le... Maumau e pe ana tatou pule i le faamai aua e le mafai. A o le lau saunoaga Mulipola ua tatou ausia le maualuga faatapulaaina mo aitalafu. Ia pei lava sa i ai foi le ta mataupu sa fesiligia ai lava. Ae pei o le tasi lena mea o lea e atugalu i ai le atunuu ma popoe i ai. O le a sau silasila faa-Minisita o Tupe aemaise le mataituina e le Matagaluega o Tupe o gafatia ona totogi ni tatou aitalafu, aemaise le taimi lea ua tatou i ai i le faaletonu o le tamaoaiga o le atunuu? Ia, Tapuala e oo mai totonu le tatou faigamalo, ia, ua i luga lava o le tulaga ua taualuga ia tatou aitalafu. Ia, ua taofi uma foi tatou nonogatupe fou. Ia, o le taimi la lenei, ia, pau lava le mea lea e alo i ai ia le Matagaluega o Tupe, o le totogiina. A oo mai tupe, totogi tatou aitalafu. Aua e tele ia o le tulaga pito sili ona taua, ia, o le tatou va foi ma tatou paaga. Ia, o lea foi e i ai le tatou Faletupe o le Lalolagi, ia, o le ADB, ia, o Iapani, ia, o Saina. Ia, e pei o atunuu ia o lo o tetele ai tatou aitalafu, ia, e pei e tele lava le nonogatupe o lo o i ai i Saina i le taimi lenei. Ia, o le tiute la ma le matafaioi foi a le Matagaluega o Tupe, o le vaavaai, a faapea e toe i ai nisi aitalafu fou ma ni nonogatupe fou a le tatou atunuu pe a fua lava i le agai i luma, ia, o le a tilotilo o a ni auala e mautinoa ai e sau le interest, aua o le tului lava. Ia. Tatau ona aumai le tului, ia, o le tului mama. Mama. Ia, ae tilotilo foi i ituaiga charges eseese o nonogatupe. Ia, ma le term e totogi ai ia le a foi le La le umi. Ae o le taua la i le taimi nei, ia, o lo o mataitu, o lo o mataitu, o lo o alo lava le tatou Matagaluega o Tupe i le kolekiina o tatou tupe maua ma totogi tatou aitalafu. Aua o le taimi nei, ia, o lea lava tatou te soifua i le agalelei foi o tatou faiga paaga mai fafo. Lona uiga o le mea lea tou te faia i le taimi lenei i le pale mai, o le totogiga aitalafu le mea lea tou te faia. Ia, o lea na fai e le isi vaega ae totogi e tatou, e matou. Ia, e le mafai ona alo alofia e le tatou Malo. O lea foi ua tulai mai ia le Afioga i le Tamaitai Palemia foi ma le Kapeneta, ia, e le mafai ona alo i le ata o le laau, tiute ma matafaioi, o luitau foi ia. Ia, amuia foi lenei Kapeneta o lea e oo mai o lea e fetaui ma faafitauli. E uma ifo le 5 tausaga ae ua malolosi, ua ese le ituaiga malosi faafouina lea e i ai. Ia. A o i ai se fuafuaga foi lea a nei faletupe ma nei Malo e se fai se fetuunaiga foi lele i le peimeni ma mea faapena, e pei ona fai foi e nisi o faletupe ma totonu o le tatou atunuu, tau foi nei ni faiga faapena e fesoasoani mai mo tatou. E omai tatou faigamalo ua maea foi ona fai ia sainigalima ma le tatou Kapeneta lea ma tatou faigamalo lea i le tuuitiitia foi o le totogiina o loans i le taimi nei, atonu pei e 2 tausaga ea lea lea foi e i ai le faamama avega lea. Lea lava la e faaauau i le taimi nei. Ia, ae le o nofonofo lelei ai foi le tatou Matagaluega o Tupe ia ma le tatou Matagaluega o Tupe Maua, le taumafai pea ia faatuputeleina pea le tatou tupe maua, ina ia mautinoa e gafataulimaina e le tatou Matagaluega o Tupe le totogiina pea o tatou nonogatupe ia mo le agai i luma. Ia, ae o le taimi nei o lo o tapu ia tatou nonogatupe. E oo foi la i tupe faameaalofa ia e aumai e tatou paaga. Ia, o lo o taumafai e faasoa lelei, aua e aumai foi ia alagatupe ia, ua igoa tupe. E aumai lava e agai mai lava ia le paaga latou ia, ia, ua i ai ia vaega e tatau ona ave i ai i le atinae lea. A o le isi pasene, ia, e pei e fesoasoani i le tatou paketi. Maumau pe ana i ai ni tatou sponsor foi e totogia aitalafu. O lea lava e sailiili atu Tapuala. Aua e pei o le ua sao ai le fuaitau foi lea e inu ai le isi le fagupia ae ona ai le isi. Pe a fua i le taimi lea ua outou feagai ai. O lea ua tapena lau Tala o le Tupe Autu. Ia, aua tasi lena vaega po o le a sou finagalo aua e ia, i vaega e maua ai le tapenaga o lau Tala o le Tupe, po o faigofie mo oe ma le Matagaluega, aemaise o le taimi lenei i le faamai, ia o le tamaoaiga, ia a o lea ua lalata le taimi aua o lea foi ua laalaa atu e maea Me, Aperila, Me, Iuni. O le a se finagalo o lau Afioga? Tapuala, a alu luki mai ni faafitauli ma luitau, o le kauga e mataala na, ma e le moe. O le tulaga lena o lo o i ai lau Matagaluega o Tupe, ia aemaise foi ia le pulega a le matou Matagaluega o lo o faia i le taimi lenei. O le ausia o tapulaa maualuluga o nonogatupe, ia o lo o ave i ai le a foi le silasila lelei o le a le Matagaluega ma le Pulega ina ia mautinoa ia aua ne i i ai se tupe maumau. Ia manatua foi o se faaiuga tele le tulaga lea, lea ua toe faafoi ai le vaalele. Aua a na faaauau le tatou vaalele, e mautinoa, Tasi lea ou te tupe le maua. iloaina, o lea o le a faaopoopo 30 le alu i luga o isi tatou lafoga. Ia, ae pei o le a mafatia ai o tatou tagata. Ia, ae pei o le faaiuga lea, ona o le tilotilo, tele o le afaina. O le isi faaiuga tele lea a le tatou faigamalo. Ia, ma le taumafai lava e tuuitiitia tatou aitalafu. Ma o le se tasi foi lena o sini autu o lo o mataitu mai e tatou faigapaaga i le taimi lenei. E leai foi se faaosofiaga a faigapaaga e omai e sasaa mai ni tamaoaiga, pe a faapea o lea e vaai mai, ia o lea e agi i luga o le masina ia aitalafu. O le taimi la lenei i le tapenaga foi a le Matagaluega, o lo o mataitu vaega uma. E manatua foi a saogalemu ma lelei mea uma, ua e le kea. A, o le taimi lenei, ioe, ua e eva le laufaumalu. Ia e tapu lava la talu lava ona taunuu mai, faatalatalanoa, aumai, ia sue atu lea mea, ia o ni faafitauli. Ia e pei e ta te te i ai. A ta te i la, ia ona ta fesili loa, o le a le auala e foia ai le faafitauli lea? Omai e fai mai po o a tatou talanoa, soalaupule, ia ma faatalatalanoa, ia ma tatou sailiili po o le a se auala e foia ai le faafitauli lea. O le taua ia o le talanoa ma soalaupule. A Tapuala, ou te iloaina o le mea lea e popular ai lau polokalame lea e soalaupule. O le faasoa. O le faasoa. Malo faafetai. Ia, o lea tatou te i ai, atonu foi o lea e tapena lau Tala o le Tupe po o i ai se fuafuaga foi ia mo le aufaipisinisi, aua ou te iloa o lea na tele le faamanuiaga lea na tufa atu i le amataga. Ia ae mea ane ua oso mai ma le Koviti. Ia po o i ai se isi fuafuaga a le tatou Malo aemaise mo le atunuu i lenei foi taimi e ui lava i faalapotopotoga, ia ae pei o le Malo lava lea e faatilo laumea i ai le vaavaai mai a le atunuu. Ia atonu foi e le i maea ona faamatuuina atu ia tatou faamanuiaga. Manatua foi le tatou $5 miliona lea ia ua maea faamatuu mo tatou apitaga ia faatulisi. Ia o le tatou $10 miliona ia o lo o maea faamatuu atu, ia o lo o faatali pea ia le mamalu o le atunuu i le tatou 6,000 i le 7,000 ia tatou resitala lea o tagata faipisinisi. Lea foi o lo o galulue ai le Matagaluega o Alamanuia ma Leipa i le faamatuuina. Ia o le tatou $1 miliona mo itumalo, tuuitiitia o a foi o le sauaina o tina ma tamaitai, lea foi ua faamatuu atu lena vaega. O le $3 miliona o le tatou a foi o e o lo o i ai manaoga faapitoa, ia o lo o gafa foi ma le tatou Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ia o faamanuiaga uma lena, o lea e taumafai i le taimi nei, faamatuu uma. Oi, o lona uiga e le i... O lea lava ua uma ona faatino le galuega a le Kapeneta, ia, ae o lea lava ua tuu atu i le Matagaluega talafeagai e faatino ia latou galuega ia i le faamatuuina. Ia ona ta oo mai loa lea i le vaegatupe lea $11 miliona Tapuala. Ia, o lo o i ai tai $200,000 lea o tupe faavae, ia, mo itumalo taitasi. Ia, o lona uiga, a e matau mai Tapuala i le faasoa lea e faasoa ai, e le o faapito manu ia tasi. Mai lava ia i le tina o lo o sauaina, ia o alo ma fanau o lo o i ai manaoga faapitoa, o tagata faipisinisi, ia o lea e alu i ai le faasoa. Ia, i tua i nuu ma alaalafaga i tatou itumalo, o lea e taumafai e faamatuu uma vaega uma. A o lea ua tapena le isi a tatou paketi. Ia, o lo o ave foi la le faamuamua e taumafai e tilotilo i tulaga nei i le taimi lea ua i ai i le taimi nei. Ia, ua maea foi ona tuuina mai manaoga a le tatou Chamber of Commerce. Ia. Manatua foi ia, o le taua foi ia ma le amanaia o le leo foi o tatou tagata faipisinisi tumaoti, aua e pei o i e tele le galuega foi a pisinisi tumaoti o lo o tautua ai le tatou Malo. O latou foi lea ia tele lo latou sao i le faagalueaiina foi o tupe maua a le tatou Malo. Ia, lea e le o po ai foi le vaai a le tatou Matagaluega, ia o lo o faatalatalanoa, e i ai le taimi o la ua aumai foi le latou submission, e i ai le laolao e fale ai le mataupu lea, ia ma tilotilo ai, o a ni faafitauli ogaoga tetele o lo o feagai i le taimi lava lea na fai ai le tapu ma le lockdown a le tatou atunuu. Aua a e tagai Tapuala i se aufaigaluega, faataitaiga ia o fale gaosi mea, ia a faapea e 200 ia tagata faigaluega, a o lea sa tapuni le 3 i le 4 vaiaso, tele le afaina o a foi o tagata faigaluega. E le gata i tagata faigaluega, a o le tagata e ona le pisinisi. A o le pasene lea e alu agai i le Malo lea o le a poloka. So o le taamilosaga la lena, e tele lona afaina i le taimi lea na poloka ai. Ia o lea foi sa faatalanoa nisi o faiga faavae ananei i le Kapeneta, ina ia mafai ai ona faamatuu mai le tele o fesoasoani foi a tatou Faletupe o le Lalolagi, aua e i ai faiga faavae i Matagaluega taitasi o lo o manaomia le faamautuina atu foi e le Kapeneta, ia ona trigger mai loa lea o le tatou faamama avega lea ma le tatou vaegatupe ia. So e pei o tulaga lena a Tapuala o lo o afua, ae o lo o sologa lelei lava le faatinoga o le tatou paketi. O le itu taua i lau faalogologo aemaise le faafofoga mau a le tatou atunuu lau Susuga Mulipola, o lea e i ai faamanuiaga o lea e le i avatua i tua. Ae pei foi lea na tou tapena ae i ai le vaai mamao mea o le a tutupu i le tausaga lenei. O le uiga foi le faamatalaga i folafolaga mea uma na outou tapena i ai. A lea ua fetaui lelei ma le taimi lea ua tuu mai ai le faafitauli tele lea ua feagai ma le tatou atunuu. A e toe tomanatu Tapuala i le savaliga foi o le tatou a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea na savalia ai le ala. Sa alaga ai lava le Taitaifono, a faailo ia moemitiga ia. Ia, ae o le fesili tele lava sa tulai mai, pe tupu, pe moi, pe faamaonia. Ia, ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, faamanuiaina le faiga filifiliga a Samoa. O le faitotoa lea na sao mai ai le sa folau o le faigamalo, lea lava e alu ai lava i le taimi lenei. Ia, atonu o lea foi sa faailo manino foi ia taiala. O le taiala lea na tatala aloaia foi e le Kapeneta ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia le taiala lea. O le taiala lea, o lo o limataitaiina ai le faigamalo i le taimi lenei. O a foi la le tele o isi faiga faavae o lea e fau mai, o lea lava e taumafai ia ogatasi ma le taumafai taiala. Ia ogatasi ma le tatou taiala lea. Aua o le taiala lea, e fua i ai foi le 5 tausaga lea e folau ai le faigamalo. O lona uiga, o a uma mea o lo o pepese i totonu o le taiala lea, ia, e tatau ona tupu. Ma o lea ua e le i atoa se tausaga o lea ua tupu Tapuala. O le a sau silasila faatagata Samoa? Ia, o le agaga faafetai lena. O le agaga faafetai lena aua e maofa foi le loto, aemaise la o le tulaga e pei o lea ou te maofa atu o lea ou te kaukagi atu nei a lea e le i aumai e tua isi mea ia. E tele miliona ia le aumai i tua. O lea e taatia mai faamanuiaga. Aemaise la pe a faapea nei la pei o i latou ia e aafia foi le i aafiaga tumau. Ia aua ou te iloa e fua mai tua i le taimi na pasia ai ma aloaia. Ia tasi lena tupe tele e ono maua e le tagata e toatasi. Ia, i le tapenaga o le tatou anavatau foi, sa faataatitia e le Komiti lava ia o le Vaega Faaupufai ia ni faafitauli ogaoga. Moi la. Ia, o faafitauli ogaoga lava ia o le soifua maloloina. Ia, o aoga. O isi faafitauli ogaoga, ia o le sauaina o tina ma tamaitai. Ia, mo. Ia, ma manaoga lava nei a tagata o lo o i ai manaoga faapitoa. Lea la e pine lava i totonu o le tatou paketi. E leai foi se aoga e pese ai i le taiala. Ia, ae le ma le anavatau. Ae le tino, ae le moi. Ia, ae pei o le tatou faataua, o lea e atagia i totonu o le tatou paketi ma le Tala Autu o le tatou Tala o le Tupe. Malo, faafetai. Ia, ona o le ta taimi faatulagaina lau Afioga i le Minisita, e i ai nisi o mataupu ou te iloa, ia o le a toe maua foi se isi talaolao, aemaise ia o le faamanatuina o le 50 o le NPF, aua ou te iloa e le o toe mao se aso o lenei vaiaso po o lea masina. O le a se fuafuaga a lau Afioga ma le Komiti Faafoe? Ia, atonu e tele se tapenaga a le tatou Komiti Faatonu. Ia, manatua foi ia, o lo o i ai foi le tatou fale lea ua uma ona fauina i totonu o Salelologa. O le isi vaega lena o le patipatiga foi o le 50 tausaga o le NPF. Ia, ae pei lava ua luitauina i le taimi lenei ona o le tatou tapu foi ma vavao. Ia, ae faiaso le alii Tapuala. Manaia. Ia, le iloa pe oo atu i lea vaiaso po ua tatou i ai i le level 1 po o le level 0. Ia, Faataunuu loa. Ona tatou faataunuu loa laia o le faamoemoe foi lea ua leva ona loma foi a le tatou NPF. Komiti Faatonu. Ia, ma nisi lava o faamanuiaga o lea ua i ai le fuafuaga e faamatuu. Malo, faafetai. Ia, le atunuu e, o lea ua e faafofoga mai, ia, i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita, le Susuga Mulipola, ia, Analosa Ale Molioo. Ia, lau Afioga i le Minisita, se toe saunoaga i le faafofoga mai a le tatou atunuu, aemaise lava o lea lava ua tala i tua le tuaa a le Matagaluega o le Soifua Maloloina e ave le tui. Ia, manaia lenei laolao o se sui o le Kapeneta e toe faamautuina ai finagalo o le tatou atunuu le taualaga a le Malo, ia, ma faamaea ai le ta polokalame ua faatulagaina mo lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo, Pola. Ia, faafetai Tapuala. Talitonu foi ua tau faaiuiu foi le ta polokalame. Ia, ae momoli lava le agaga o le faafetai. Ia, a o se laolao taua foi, ia, a o tatou i ai i le level lenei a le tatou atunuu, ia, o lea ua talatala malie foi ia tapu ma vavao o le tatou atunuu. Ia, atonu o le naunautaiga lava o le tatou faigamalo, ia malupuipuia ma saogalemu o tatou tagata. Ia lava. O lea foi la e matau atu, ia, o lo o faatino lava le galuega a le tatou Matagaluega o Soifua Maloloina. E le gata foi i lea o le tatou Komiti o le NEOC, ia, o lo o Taitaifono ai foi le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, aemaise foi ia le Komiti, le saofaiga a le tatou Komiti, ia, e le o mafai ona malolo, ia, ona o le taumafai lava e aoao mai a tatou faamaumauga, ia, ona o le manao lava e logologo puialii le mamalu o le atunuu. Aua a malamalama le tatou atunuu i levels ia e faasolosolo agai ai le tatou atunuu i tapu ma vavao, ia, o le tapenaga foi lena a le tagata latou lava ia, ia, e fuafua i ai mo le isi 10 masina lea i lumanai. So, ae o le tuualalo lava ia ma le fautuaga a le tatou polokalame foi Soalepule, ia, aemaise foi o le o lo o ua oo mai i le ta polokalame a Tapuala, ia, o lo o ia te oe lava le malupuipuia. Ua tapisa foi ia le tele o tatou TV, o leitio, e toe faamanatu atu ia te oe, e te puipuia lava e oe oe. Ia, ma avatu foi ia faamaninoga a le tatou Matagaluega o Soifua Maloloina, o lea foi ua o agai atu i tua le tatou Matagaluega o Soifua Maloloina e faatino a tatou tui. Ia, o le tatou galuega e fai faatasi, e mafai ai ona malupuipuia le tatou atunuu, ia, ma tatou oo atu ai i le laasaga, o le a le toe i ai ni pa puipui. Ae tatala ia tatou ina ia mautinoa, ia, e toe tuu le laolao se i aumai le tamaoaiga e pei ona masani ai foi le tatou atunuu, ia, ma tuusaoloto le tagata lava latou ia i le tulaga e pei ona masani na ola ma soifua ifo ai. Pau lena o se tuualalo Tapuala, ia, ae momoli le agaga o le faafetai, pei foi ona ou fesiligia foi le auga ia ma le suafa ua faaigoaina ai le ta polokalame o le Soalepule. Ia, o lea e matau atu, ia, o se upu pito sili ona taua i totonu o le tatou aganuu. Po o le a lava se mataupu faigata ma le ogaoga, o le o le solution pito sili lea na muamua ona faatino i so o se mataupu, talanoa, soalaupule, fefaasoaai, malamalama mai, malamalama atu, avatu aumai, ia, ona maua lea o se malamalamaaga foi i le mataupu. Ia, Samoa ma lau faafofoga mai, ia, aua e i ai foi se upu ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, matou te matua atu i ina. Ia, a o le tatalo lava o lou ia foi ia faatauvaa, ia, e maua pea e Samoa le folauga ia tatou folau ai i manu, ia, fulifao foi le vaa o mala, tatou toai taunuu foi i le faaiuga o lenei masina i tiute fai, ia, maua sou malosi. Faapena foi ia Tapuala, faaauau ai pea le tiute ma faiva e pei ona valaauina ai foi i totonu o le tatou Ekalesia. Ia manuteleina le tatou polokalame. Faafetai. Le Afioga i le Minisita o Tupe, le Susuga Mulipola Anarosa Ale Molioo, e pei ona i ai le tatou polokalame o le Sa o le Pule i lenei afiafi. Samoa e, o lena ua e faafofoga mai, ia, o lo o taumafai lava e faamanino nisi o mataupu, ia, ma e momoli foi le agaga faafetai i le augofie o le tofa ma le uta i Afioga i Minisita e auai mai e faamanino ma faamalamalama nisi o mataupu o lo o laualuga ma tapisa ai talanoaga i totonu o lo tatou atunuu. Faafetai atu i le tautua a le Arco Chemicals, faafetai foi i le Afioga i le Minisita i le faaavanoaina o lona taimi. Manuia lau faigamalologa Samoa, tatou toe feiloai foi i le isi Sa o le Pule i le Aso Faraile. Ae faasoifua ia, manuia lenei po. La'u Samoa e matalasi, ua siosio.